Hi everyone, ichinaw mayambu taramna okchari mayam ngasidi nga macha thongbagi recipe ama puraga laebako adugini machal mayamse tilhau leire awapadigo makok alibadunebako dedi sing asuba khara leire jenam leire morok tekpa khara khairaga thame dedi alu macha ama khaknebako pa na soirebako dogi tomato leire ado siga leire nga se muka nga ni marum chu kitang kitang change do jamna achouba size phajabadudi nattebako kitang khoi mayai oirabki chang dunebako muka nga se adoni sumaina aidi fresh nebako nga se sise thongjarake ado mayamna ichinaw singna egi video se skip amata tawdana loiba phawba yengminarasebako ado ichinaw sing ai hojik nga se aidi thawda tawdabida tawraga thongdoinebako first da hoyi thawda tawthokpido dumaina tawra thongdoinatebako aduna ai hojik thungga janganga tawraga marinate tawraga thamdoinebako ado ai hojik khang sare thongnabagi thaw chu hape mustard oil oina hape do tilau hape doidi awa phadigo makok aliba se simaina thaw ngoba matamda hapase manam jam nungsiabako denam chu hape doga sise ngahak ngaurani mayam maroi se mulle aduna tomato hape doi thum hape aduga simuk ngahak ngaurani mayam tomato se khara mulle bako aduna ai hujik alu muk hape alu se hapaga sigamuk aidi khumjallaga ngahak khumjallaga amu hangdo hangjin tawraga ngahak mu ngaure bako do mayam masala se phajana haba matungna phajana munna ngaurebako adui matungda mo haji haribop se mate ka humari khak tawraga mo piece humari tawraga mo khara habebako haribop hapade sum mana nusina hawebane aduna piece humari khak hapchalle aduga hujik ngaha ngaurebako ngam phajana mulle masala se munboti adu hujik ngasai marinate tawhiba nga machado adu mu hapchallebako sije hapaga mai se low flame da tawraga jairaga ngaudoinebako makumje amu khumjalle amu hangdo tawragane sumaina mathang makha onthok onjin tawragane ngahak ngaudoinebako mun phawne ado sum jengminarasi mayam sina mayam singa shuba nebako singa shuba khara lehobodo singa shuba su sum khara hapchalleba dugagi morok atekpa se khairaga morok atekpa simu hape nga macha thongmodadi morok atekpa sumaina khairaga hapase hawbanebako mayam masala se nga se phajana adi munna jairaga tawraga ngaurebako ngangdap tawre hujik machu se sum mayam su sum ubada sum khangamanebako do ising kitang mong hapaga minute amani khak ai jairaga mong ngahak thamge tawinebako makong khumjallaga ne ado sum yengsi
ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯩꯒꯤ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯉꯥ ꯃꯆꯥ ꯊꯣꯡꯕꯁꯦ ꯂꯣꯏꯔꯦꯕꯀꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯒ꯭ꯌꯥꯁ ꯑꯣꯐ ꯇꯧꯔꯦ ꯑꯗꯣ ꯃꯌꯥꯝ ꯍꯥꯎꯒꯗꯕ ꯃꯥꯟꯕ꯭ꯔꯥ ꯀꯣꯃꯦꯟ ꯊꯝꯕꯤꯔꯝꯃꯣ ꯑꯗꯣ ꯏꯆꯤꯜ ꯏꯅꯥꯎꯁꯤꯡꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯚꯤꯗꯤꯑꯣꯁꯤꯕꯨ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕꯤꯔꯒꯗꯤ ꯁꯞꯄꯣꯔꯠ ꯇꯧꯕꯤꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯥꯏꯛ ꯁꯤꯌꯔ ꯁꯕꯁꯀ꯭ꯔꯥꯏꯕ ꯇꯧꯕ ꯀꯥꯎꯕꯤꯔꯝꯒꯅꯨ ꯑꯗꯣ ꯉꯁꯤꯒꯤꯗꯤ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯖꯔꯒꯦ ꯅꯦꯛꯁꯀꯤ ꯚꯤꯗꯤꯑꯣꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯐꯪꯅꯔꯁꯤ ꯕꯥꯏ ꯃꯌꯥꯝ